na memenuhi na gabe sada calon ketua umum sian sektor. Unang gabe marragam pangantusion di hita. Jadi ima songon na manambai. Mauliate, pinasahat ma jadi moderator. Oke, mauliate. Jadi molo hubereng do ison opsi pertama on, tolu sektor menyusul. Alai sektor opat. Molo makana tor hutanggapi nangkaning sektor opat on. Jala na so bersedia do kan i do. Alai nang pe songon i menyusul ma tetap. Opsi pertama, terus opsi kedua nangkin sian KPU diririt KPU ketua aktif na gabe calon. Ndang i, opsi pertama dope nangkin na tabahas on. Molo so adong ma tong, nah, molo satolop ma jora hita, santabi ma moderator. Molo satolop ma jora hita di sa opsi on. Alana beda di tu na paduahon i. Alana di opsi on pe hita beda pandapot do, beda satolop. Songon amang ketua tolu, tapatupa tetap pemilihan. Molo tung pe sada ketua opat, sektor opat, molo sada, memang otomatis ma. Jadi di tingki on pe hita na sa opsi on ndang satolop dope hita. Jadi mangido hita asa satolop ma hita, jala dos rohanta, i dia ma na naeng siulahononta. Pinasahat ma tu moderator. Oke. Jadi on opsi pertama on adong dua pandapot nangkaning. Didok nangkaning ketua sektor tolu. Ketua sektor tolu nangkaningan tetap mardalan pemilihan nang pe melawan kosong molo sada calon. I do. Molo sektor opat dilanjut. Ise na mendaftarhon? Molo sada do, otomatis. Otomatis. Ima ketua opat. Gabe ketua umum. Nah, i do? Ima pandapot sian ketua opat. Mari pinasahat ma tu hita. Alana dua nai, ketua sada do. Ketua sada. Menyusul. Olo, taringot calon tunggal on. Pinasahat muse tu ketua sektor sada on. Seandainya calon tunggal. Seandainya calon tunggal. Ba secara otomatis di ma alai pola, molo secara otomatis neng ba habolehon pemilihan pe, buat apa pemilihan? Kan tetap ada pun ada. Anggo di rohangku, si godang angka mantan ketua. Masa kan adong. Ai ndang gabe itu mah. Tapi gia amang jo, unang tu alusi jo. Godang do mantan ketua. Molo langsung adong be na rade, molo sada do, apa boleh buat, lanjut. Lanjut. Lanjut, ba i ma keputusanna. Ayo. Pola aha te? Otomatis, bahasa ketua sada otomatis. Jadi santabi amang moderator. Satu ketua dua. Molo calon tunggal, Bang. Sektor dua. Jadi mauliate ma. Molo sian dua, saotik. Ala kebenaran, tapilih pe di periode na salpu i, nga kesepakatan hita mantan ketua, ingkon simardohot. Jadi isi ma hita tong. Jadi molo tung pe na sektor tolu, opat, dua, sada, isi ma nongke disi, hita tahu ma. Jadi unang gabe hera. Tapi do, jadi ala kebenaran do. Ya, terkait untuk tadi, alai na jelas. Molo songon sian hami, justru alani do hami, tor dibaen hami putusan nami ala nunga adong sian hami mantan ketua. Satolop, satolop memang. Nah, satolop hami. Jadi isi do hami mardasarhon asa boi bonoon nami asa dison. Jadi molo tung pe songon nangkin didok hamu, molo sada, molo hami mandok, ba, jangan pola kotak kosong. Otomatis, otomatis. Langsung. Jadi, ima sian hami. Alai na jelas. Unang gabe hera so punguan pe punguan on. Ai gok mantan ketua. Mandaftar ma hamu. Sipardohot ma hamu di ketua umum. Alai do aturanta. Molo beda pe so saonari muan do torang on pe tabaen muse. Mantan ketua na adong di tingki on boi jadi naek. Jadi sepakatanta. Alai anggo naung salpu i, mantan ketua do amang naung tabaen gabe calon. Jadi, ai anggo so huhitung-hitung, adong onom, lima. Onom te onom, di sektor opat, dua. Di sektor tolu tarlumobi, adong piga. Di sektor sada do na so adong, ulang ala amang on do torus naek. Ndang adong, di hami au sada. Sebelumna ndang adong. Tarsongon i do, Amang. Jadi unang pola kaku be hita, sai on na. Mala, anggo songon na mandok antara ni na haut, molo be pamasuk hamu sude. I tergantung anggota ise mamilih. Jadi mauliate ma, songon i ma sian hami sektor 2. Ai ndang mungkin, sai godang mantan la sada calon. Berarti ndang lao tu hubungan on. Jadi mauliate ma. Mauliate di sektor 2. Sektor 4 tong ma songon i. Otomatis. Otomatis, nggak ada kena apa kata oto. Oke. Jadi boha di hita, molo holan sada do na olo na bersedia mandaftarhon dirina sian sektor i. Anggo taputushon tong on. Sepakat ma hita otomatis na gabe na sahalak i na gabe ketua umum. Kalau mau harian coba, coba. Lihat kamu tinggi, coba. Unang maju tu penasihat, unang maju tu anggota, maju angka aha. Angka ina, humas. Iya. Anggo penasihat. Maju anggota. Ina, ina. Satu ma. Nga butong malak pocal. Emang mulai lagi tuh unjuk. Ale adong saotik masuk ke sono. Itu persoalan orang ngecek garing ini. Sa tatangion saotik. Di tingki KPU molo ndang sala na uju i. Hea do hulobi KPU. Molo ndang sampe ndang dapot calon, KPU naik. Ningku. Baru, boasa sampe hudok songon i? Ndang mungkin pas do songon dok ni amang Sinenggolan nangkin. Nga tatolopi jala songon dok ni amang ketua panitia. Ingkon baku beku do amang baku tahe. Asa tabakuhon amang aturan main ni KPU. ADRT annon na baru ingkon tabaen na memang i unang gabe. Artina na hea gabe ketua. Ndang i do. Jadi ingkon rade ma. Opat hita sektor, masa ndang boi tahahon. Berarti pas do songon dok ni amang Sinenggolan i, ndang punguan be on. I do baen na hudok na uju i, tung na holan kotak kosong, main torus. Ningku. Alani ama asa ndang adong na parade roha. Tapi nga godang mantan. I do tong maksudhu isi. Jadi sian i do amang. Pas do sabotulna nidok ni panitia i. Molo asa boi ketua umum ndang adong intervensi tu panitia. Ulahon hamu annon di rapot umum paboa hamu. Ndang adong intervensi isi. Alai intina hudok. Usahahon hamu ma binaen ni panitia i tanggal 31 ingkon adong ma calon minimal sada sian sektor. Unang marganjang. Jadi ndang adong hatana so kotak kosong. I ma pandapot. Adong dope na asing. Jadi santabi amang. Olo. Ai huhilala tingki so dapot dope rapot godang on waktuna. Nga dipatupa hamu angka ketua ra parrapoton per sektor. Jala tangkas do tarboto aha siboanonta tu rapat godang. Jadi molo songon au ndang na mangajari hamu au, na ingkon ma nian adong hian boanonmu calon di borngin on. Molo marpanungkun do hamu dope sisonari, ndang pola pabotoon nami hian i. Na penting calon i ingkon adong ma di borngin on terdaftar setiap sektor. Antong i do ulala sai didok amang ketua umum, patupaonta rapat godang di tanggal na son, berarti aha na ringkot sipaboaonta keluar setiap sektor, jala pangidoan ni umum pe ingkon boanonta hian do di borngin on. Hape tu sonari gabe alot holan alot calon ketua. Jadi antar hian do hulala, alai ala nga tor songon on kejadianna. Ba, tadi kan ma tahatai na ringkot tusi. Molo mengenai koordinator bona taon, setuju do nasida ingkon adong ma sitiop ni nasida di borngin on di rapat godang on. Jadi tarsongon i ma amang. Adong dope? Adong dope? Dope na sama tu penasihat i. Kamu apalagi penasihat sektor. Jadi mauliate. Sama tu hami sian hami penasehat. Ala adong do hami dison opat. Jadi pinasahat ma tu halak damang. Nah, sektor opat parjolo. Sektor dia betul, ma. Jadi mauliate. Ala naung dilehon partingkian tu jajaran ni penasehat, tarsongon tu pemilihan ketua umum. Ra ndang na sahali on be hita tong mangulahon pemilihan ketua umum. Na periode na lewat pe jala kandidatna jala ingkon do tong mantan ketua. Manang na au huingot dope tingki on i, manang na ise na gabe mendaftarhon diri. Di siala ni molo di apala tingki on tutu di minggu-minggu naung salpu, tartam di sektor opat, diunjuk ma tutu na gabe boal na laho hasil ni rapat nami di sektor opat. Alai diunjuk ma tutu au muse gabe calon. Jadi ma santabi do au tu usul. Molo sektor opat, ala na hurang singot pe au. Ndang boi pe au na gabe calon, alai molo ala amang Sikunia do, amang Sikunia, na laho di hamu dope. Ba tong ma marpanungkun hamu, anggo sandiri do. Ndang tolap dope au mancalon diri. I do alus tu tingki na rapot hami di BPA sektor opat. Jadi di apala tingki on, tarsongon na itabas di apala tingki on, boha molo ingkon ninna. Ingkon do na tingki on itabas. Boha molo ingkon sada, alai sektor sada adong dope na laho siririton ni nasida. Boha molo gabe adong calonna. Berarti sia-sia ma na hita bahas di apala tingki on na ingkon on. Adong setengah jam hita mangallang waktu mambahas na ingkon. Na ingkon sada tunggal on. Tarsongon amang Simaremare nangkin mancalonhon sada tunggal. Hape sektor tolu menyusul dope tong. Berarti sia-sia do na hita bahas di apala ingkon on. Jadi ndang horas sibahason ra na ingkon on. Molo ingkon sada tunggal ninna pe, boha ma molo adong muse. Jadi asa jadi hita tong, hita tong marrapoton, tarlumobi di moderator. Nah, jadi molo sian au sandiri ndang porlu sibahason na ingkon on. Nah, jadi molo tarsongon sandiri tu au nangkiningan, ndang songon na sanggup dope au mancalonhon ketua umum. Tarsongon i ma, mauliate. Mauliate di penasihat sektor opat. Lanjut muse. Mauliate, mauliate, mauliate. Jadi hera na belajar hita masalah pemilihan. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, molo masalah ketua umum, calon ketua umum. Hulala sektor masing-masing na masalah persada. Isi sian nasida. Alana keputusan sada do. Boi do sian sektor nahing dicalonhon sektor opat ma ibaratna. Dicalonhon sian sektor sada, boi sian sektor tolu. Boi do. I do aturanna na baru, boi sala do. Alai hulala na asala i tong molo idokkon do calon tunggal ketua umum di. Hape hubereng di anggaran dasar i ingkon sia dipilih jadi ketua. Jadi pangidoanku, ora adong ma hita sektor, molo tung so adong pe songon sektor opat, dicalonhon nasida ma mangganti sektor tolu, ise lomo roha ni nasida, dicalonhon ma sai. Hulala godang nai do i, apa, si Ari Aja, bahkan ketua na aktif pe nuaeng, godang sian tolu, ya, ketua. Kira-kira ya, ketua. Jadi maksudku, ulang muse sian tabas be calon tunggal, ndang mungkin calon tunggal hita. Ulang be calon. Ulang calon ni. Mauliate ma. Tapi begini ma, ulang be waktu. Mauliate. Jadi na parjolo, mengenai tata cara pengambilan keputusan ate. Asa mangarancu hita. Jadi molo hubereng saleleng on, kadang-kadang salah pengertian hita, didokkon moderator songon on, songon on gabe keputusan. Jadi molo boru tau, dijalo ma pandangan seluas-luasna. sian saluhut. Dung sae saluhutna, dibuat ma sada kesimpulan. Na sada. Na paduahon, molo taringot tu calon ketua umum, las do hita tu pudi. Hulala dohot dope au si mangkatai taringot tusi. Huingot dope hata i. Yang berhak dicalonkan untuk menjadi ketua umum adalah mantan ketua. Masuk kita tu bahasa berhak. Iya kan? Berhak itu penghargaan. Boi dicalonkan, bisa tidak. Kalau yang bersangkutan tidak bersedia karena alasan-alasan tertentu. Jadi, ndang pemaksaan. Bahasa berhak i artina songon i do. Na huboto. Taringot tu mantan-mantan. Mantan i na hea inna, contohna di sektor 2. Ndang holan amang si Marimar. Adong dope amang Siregar disi. Mantan ketua do i. Unang berpatok hita seperiode sebelumna, daong. Songon di tempat nami, adong amang Nainggolan. Adong amang si Febri. Ndang i do? Adong amang Reza. Adong. Iya, udah tong. Taringot tu molo adong calon tunggal ini. Pangidoanku, on ndang partai politik on da. Molo calon tunggal aklamasi ma. Unang loja hita. Tadukung. Gitu. Sabaen kotak kosong, adong do efek ni on non. Iya. Kala ma kotak kosong on, ndang pidahon i. Molo ma kotak kosong on. Molo di politik do tabaen songon i, gubernur, pemilihan bupati. Diulang muse, molo ma kotak kosong. Alai calon i ndang boi be calon. Gitu. Contoh, ibarat kata, molo holan amang si Marimar do calon. Aklamasi. Hanya kejadian di tempat nami. Sektor 3. Calonna holan amang Siregar, aklamasi. Gitu. Jadi masalah hulala godang do mantan-mantan na olo bersedia. Na kita nga idokkon, adong do waktu sampe tanggal 31. Jadi bahasa ingkon i ndang pola tapake. Artina kemungkinan olo do on tanggal 31, 5 menit sebelumna i. Atik boha, alai molo au sandiri, tangkas do hubotohon. Karena sesuatu dan lain hal ndang bersedia. Karena istilahna ndang olo kemajuan membantu, ndang. Jadi ma kesempatan untuk dongan nasi. Jadi na paling utama nangkin i ma na parjolo. Berusaha na sude baru ma dibuat keputusan. Asa ingot jolma. I ma pandapot sian au. Jadi molo taringot nangkin, na didokkon amang Simanjuntak. Dison ma taputushon. Boi, denggan do. Tabaen muse baku aturan i, tabaen di anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Alai untuk saat on, i ma so tapake. Dung tabaen i, kemudian hari, periode berikutna tabaen. I do tong, alai ingkon tarsurat do i. Unang berdasarkan ingatan, ingatan, ingatan. Adong do penafsiran na asing i. I ma saran sian au, berarti godang ma. Jadi, mauliate. Molo nihuthon, molo sian anggaran rumah tangga, anggaran dasar, anggaran rumah tangga, untuk calon ketua umum itu mungkin harus mantan ketua sektor. Memang di jamakku memang belum ada. Alai kalau masuk tu jamak ni amang Simbolon, ndang tertulis ate. Nah, kesepakatan. Jadi na dos rohanta. Molo mantan ketua ma, mantan ketua ma na boi naek tu calon ketua umum. I ma saluhutna. Pas ma songon na nidok ni amang ketua sektor nangkiningan. Setiap sektor adong do penasihatna. Alai ketua sektor sada ndang huboto, ndang adong do hurasa penasihatna, ndang i? Adong do. Adong do, molo adong do amang, calonhon. Alai ndang mantan ketua. Nah, molo adong do calonhon. Jadi na hupangido, on ma tugas ni ketua sektor. Ro hamu amang tu jabu penasehat. Dapoti hamu nasida. Asa unang annon tanggal 31, holan sada. Ndang tingkos. Jadi molo tunggal do ibana sebagai ketua, berarti pas ma songon na nidok ni ketua sektor sada nangkiningan. Adong ma patarjong. Mantan ketua di sektor sada sahat sektor opat adong piga nuaeng. Molo di sektor tolu adong dua. Tolu. Tolu. Adong tolu. Di sektor opat adong dua. Dua. Na lima. Di sektor dua adong dua. Nga pitu. Jadi antara na pitu on ndang mungkin ndang adong mangarade on. Jadi on ma pe mangido ahu gomos tu hamu, terutama tu ketua sektor. On ma tugasmuna ma. Dapoti hamu nasida, boha boi halak i. Mungkin dison songon amang Siarianja, anak bersedia, otik baru. Ketua sektor tolu bagas ni siap ma ia ma. Boha songon i Bapak si Febri. I pe kan mantan ketua do Bapak si Febri. I pe siapa tahu boi. Nah. Bapak si Charles. On pe ketua di sektor do na jolo Bapak si Charles. Jadi ndang masalah, on ma tong, on ma tugas ni sektor, ketua sektor. Alana dilehon moderator ni bona taon sampe tanggal 31. Jadi molo boi unang tunggal ate. Ada. Jadi ma na boi pasahat tu hita saluhutna. Jadi mauliate, horas ma tu hita, pinasahat ma tu moderator. Jadi sebelum ni aha, on adong dope pandapot. Adong bah, saya sian on jo. Alana molo masalah pemilihan. Hah? Atau PK muda. Oke. Noma songon on. Molo masalah ketua umum on ra, lain hujudul ni punguanta on, dos ni roha. Ro kan? Nga dison hita sude sian sektor sada, dua, tolu, opat. Bahkan umum. Molo laho tu kesimpulanna, adong do sistem mangaririt. Termasuk amang Simarmata, na taririt na jolo di ketua umumna. I ma dos ni roha i. I do na maksud. Molo ndang adong pe sektor na asing na mancalonhon, contoh, sektor satu, godang dison ketua. Ndang bersedia non angka penasehatna on. Ba ketuana i naek ma i, boi do tong da. Manggantihon asa adong suara sian i. Baik di sektor tolu pe songon i, sektor opat songon i, boha sektor dua nga adong. Atau songon i pandapot sian ahu, boti ma, mauliate. Jadi mauliate. Berarti on diputushon ma on. Diputushon ma on ate. Tabaen ma aturan mainna. Asa gabe sipakeon tu ari periode berikutna. Jadi molo hubereng do pat. Tu sonari pe. Tu sonari. Na maksud diputushon on opsi pertama on, sektor sada nangkaning menyusul. I pe i ma sahat tanggal 31. Kriteriana ma jo amang. Sektor dua nga adong di tanganmuna. Nga hutulis amang. Sektor tolu menyusul. Sektor opat pe menyusul. I pe ma hamu ma sahat tanggal 31. I do kan? Dos rohanta i. Jadi pinasahat ma marsogot i tu KPU. Oke. Dohot i ma tong dohot sektor na laho mangaririt mantan ketuana pasahatonna tu KPU. Paling lambat tu 31 Desember. Sepakat ma hita disi ate? Uli, uli ma. Sepakat ma i. Molo masalah teknisna i nangkaningan aklamasi na aha inna. KPU ma manahai. Laos i do tong tatolopi santabi, santabi amang moderator ate. Jadi asa marsintuhu pangkataion. Santabi asa marsintuhu hita pangkataion angka natuatua jala marimpola gabe sada ojahan pangkeonta tu ari na mangihut. Boha di hita saluhutna asa tor hatop voting ma langsung. Jadi boasa pola adong sian KPU songon sungkunsungkun nangkin. Boha harus seandainya calon tunggal. Sabotulna pas do na dokkon ni amang Manurung. Ndang mungkin sada godang ketua. Ahu kan berbicara seandainya do. Jadi aut sura hita annon ketemu di situasi na songon on. Ndang pola tapatua pe rapot dadakan. Ai nga diatur aturan i. Jadi boha di hita na gabe sipangkeonta. Molo calon tunggal do, aklamasi na dokkon ni, aklamasi do tapangke manang na kotak kosong. Tor i ma asa tacatat. Ima na disusun sekum di ADRT-ta na baru. Langsung ma voting ate. Molo aklamasi, jadi lapatanna calon tunggal on tadukung ma. Ise ma hita na setuju? Perlu do au, apalagi au kan calon tunggal. Perlu do au. Ai godang do hubereng na setuju. Anu lah sengaja lah undang ma calon tunggal, gabe au i bakal dong gabe kedua. Tetap aja pendapat tamang alana laho masuk tu ADRT-ta na martabak. Seandainya ketemu hita di KPU berikutna calon tunggal, langsung otomatis ma tadukung. Satolop ma hita disi. Iya. Langsung i. Alai songon opat sektor hita masa ndang boi pala sada do tu. Ndang boi, amang. Ndang hudokkon ndang songon i pamikiron ni angka dongan tong, daong. Molo ndang adong be angka na asing nai angka mantan ketua i, ketua i calonkan. I do tong. Jadi santabi amang. Ima muse na beri. Santabi amang jo. Ai gabe nga mandok do kau tong. Jadi gabe marganjang do tapingkiri. Tararati nangkin sude. Gosong menurut au. Nangkin molo holan calon, holan mantan ketua nangkin tacalonhon, mungkin ala amang angka mantan ketua pe terbuka do rohana. Adong opsi kedua. Ala adong setelah boi na ketua, nangkin naung saperiode ma jabat ketua, boi. Boi ma ipilih gabe calon. Jadi gabe adong setelah tong. Molo songon au, pas do didok ni amang si Mare-mare. Ingkon ma adong per sektor. Ingkon adong ma per sektor calon. Baru pe hidup ma punguan i. Jadi hidup ma punguan i. Unang be, unang do setelah tabaen tong. Angka mantan-mantan ketua, unang angka mantan pengalaman na adong, angka naung luas do. Jadi unang ma tabaen tararati. Ndang adong muse naung mantan ketua, naung ketua, laho tu calon, laho ketua, na menjabat. Molo ndang adong nasida, laho tu aktif na inna, tinggal rapat. Jadi molo songon menurut au amang, sebenarna hita do mambaen au. Rundut. Rundut. Pagodangku tarangrangi, molo keputusan na hian holan calon ketua ma di borngin on. Sian umum, sian naung hea ketua, ulala, tak pola songon lilingna. Jadi molo songon menurut au, amang, pendapathu tu hamu, asa songon na mangolu organisasi i, ingkon ma adong per sektor. Olo calon. Jadi molo sistem aklamasi do hamu, kurang setuju do. Jadi asa adong antong masukan. Alai molo ketua umum i aklamasi tabaen lanjut, oke. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, santabi di hita angka dongan. Sabotulna molo tarimang-rimangi amang, justru na naeng rencana mambakuhon on do hita, asa unang adong celah tu ari marsogot. Manjaga celah do hita amang, makana tabaen aturan. Ai anggo ndang tajaga celah, tu aha pola loja hita mangarangrangi on. Adong do opsi berikutna nimu. Jadi kan, ai mungkin di pangkataion di luar forum on hea do hudokkon. Unang gabe godang celah. Songon hata ingkon on borat do ala adong do hita on sosial do amang. Butuh do dison kesediaan lahir dan batin na gabe sada ketua. Borat do molo marhata ingkon di organisasi sosial so adong gajina. Jadi santabi amang. Santabi amang, marsitangitang hita. On organisasi sosial so adong gajina. Kesediaan ni roha dohot pikiran dohot partingkian na dilehon, i do na gabe boi na gabe ketua. Jadi tabaen aturan unang gabe adong angka celah pamikiran tu ari marsogot. Jadi boasa hudokkon nangkaning i, siapa tahu do ketemu hita di ari marsogot songon on, ndang pola marrapot di hita. Sada na paduahon, boha molo ketua aktif dohot mantan penasihat berhak mencalonkan. Molo tabaen do per sektor ingkon do inna amang, ndang sude sektor na boi memenuhi on. Ndang sude sektor na boi memenuhi on, na ingkon. Borat do. Potong jo songon i. Au na songon na agak berseberang, sakit bali mangape do hata ni bae si Mare-mare do, adong si Nebang. Molo so adong be na so berhak setiap sektor, tidak ada lagi bo. Saotik jo, buka itu tu negaranta Republik Indonesia. Aha do patokanta di negara? Undang-undang do kan? Molo di parsahutaonta apa itu undang-undang? Ndang adong undang-undang. Yang ada apa? ADART. Jadi do hubereng do hita songon on, ingkon malam on manang na jam piga pe annon ingkon dapotta keputusan, bakukan aturan yang baru. Alana au marpikir songon on panjang. Seandaina ma au mangolu haduan sahat tu si Kardung ama-ama di Taman Raya on. Ini berefek nanti. Efek domino. Syukur-syukur anakku haduan molo boi tu Australia, manang tu Kota Sahuta, manang anak guru masih di huta.